Kuda Kenca Arjuna Budaya. Yang di bawah pimpinan Mas Suhin pribadi, yang datangnya dari Besuk Bantaran Probolinggo. Baik, hadirin yang berbahagia, sebelum Anda dihibur oleh kuda kencak tunggal yang akan dibawa langsung Cak Usman pribadi, maka saksikanlah kuda kencak kembar dua yang dibawa langsung oleh Cak Misdar bersama Mas Saiful lewat irama gending Sayup Sayup Gempalan Pasisiran. Tarètan, tarètan sadhâjâ, lakè' binè' seppo tor sè ngodâ. Arjuna Budaya nèko nyamana, Cak Andi Suhin nèko jhârâghânna. Besok Bantaran nèko palongghuwânna, tèmor Rembong lamon compo'na. Baik, hadirin dan pemirsa yang berbahagia, inilah kuda kencak kembar dua yang dibawa langsung oleh Cak Mister CS bersama Mas Saiful dari keluarga besar kuda kencak Arjuna Budaya yang di bawah pimpinan Mas Suhin Besuk Bantaran Probolinggo. Pangabârâ mellèya bhâjung, Lè'. Pamellèna bhâjung mèra, Lè'. Pangapora. Dhân kaulâ molaè ngèjhung-ngèjhung sala, ma' saporana. Aèng lemma', Kang Ma', aèng lemma'. Jhuko' tasè' sambi lengngan, Lè'. Maèn kana'. Kèng ma' maèn kana' sakè' atè. Ma' kabhirengngan. Kalambhina Kang Ma' jhâ' potèna. Kancèng celleng è dhâdhâna, Lè'. Mon jhânjhina cè' mastèna korang malem, ma' somajâna. Mayu jhâlân, ma' on-laonan, rèng seppo, bilâ majâ, sè raddhinna ma' bilâ tola' nèng. Nyalontor, Lè', bâdâ è lorong. Nyalontor nèng, bâdâ è lorong rèng dinna'. Èkasajâ Pa' Mawi, ma' bilâ mola. Iyâ rè nonto rèng-karèng, kèng bulâ ma' èkapolong. Èman bulâ. Mon adheng, Lè', ma' carèt. Lancèng, ontong salamet na' bân Mawar Sari, ya' dânanan, Cèng, ya' dânanan, na' dânanan. Na' ontong Mawar Sari bân ontong salamet na' alako mayu jhâ' dhâk-bâdâghân bâdâ è la' dinna'. Tanton kacong paya, bapa' ya lesso. Tapè sè ya payana kacong na' ta' ghâ'-nyangghâ' payana bapa'. Mon ontong salamet na' bân Mawar Sari arè sokon pa'-empa'. Sokon bapa' arè nèng duwâ'. Kellar na' ngaèbâ bâdâna antara sokonna, arè sowarana tanton bapa' ta' kellar, Cèng. Rèng sèngko' pancèn andi' panarèyan ka alè'na. Alè'? Sè tadâ' iyâ tèlè'. Rèng dinna' ca'-koca' bengkona mawi. Rèng tang kacong bân kacong kakèrè paya. Ojhâng ya sabârâng bâdâ. Apa tambhân orèng ojhâng? Mayu ngèn-ngangèn pèngghir sèrèng dâjâ la' dinna' tèya. Mon tadâ' angèn ma' mènta pancèr ka manèng sater makala on-laonan bhâi tèya. Alè', alako è la' dinna' bengkona mawi ta' osa asu-susu tèya. Iyâ, karna molaè taon bilân èkasajjhâ, èkanèyat sè terro madhâtengnga jhârân tarètan Suhin sè dâri Besso' Bhântaran. Sa'at sè tèla katorotan, èyasa'aghi teppa' arè Rebbhu pon tèlè'. Dhâddhi engko' bân kakè dinna' ngèjhung ka la'-on-laonan bhâi, sambi adhânte' tarètanna mawi, tarètan mawi rè bânnya' tèya. Bânnya' tarètan, bânnya' kalowarga. Engko' bân kakè mayu ngèjhung, dinah bâ'-jubâ' bhâi, Lè'. Alar, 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 paghâr. Dâjâ ngala' bulâ. È attas alan apara. Pangapora tarètan sè tojjhu. Manabi kèjhung sala lè' mawi, kèng nyo'ona sapora. Kalambhina kèng majè' apo, tèna kancèng jhelleng. Kèng sabâdâ adâ'na. Torè padâ'ân bâgiyân sè tarètanna mawi, jhâ' paseppèyaghi. Torè, nè'a. Pesan. Manè-manè rèng tadâ' padâ. Rèng binè' panotan bulâ, panotan bulâ. Mon jhânjhina lè', kèng majâ' mastèna. Korang malem lè' somajâna. Korang malem lè' mawi, ma' somajâna. Bâdâna rèng-karèng. Aler-aler kabulâ bâlâ. Kèman talèna Lè' Mawi. Katara mèya. Ta' langkong saporana, tarètan. Nèka ponakan Mawi. Nèka soro Mawi. Saongghâ dhibi' songkan ka tan-tarètan, kan. Kèng marsa bâgiân sè lo-parlo. Ongghâ kabbhi. Tarètanna sè dâri Sombher ka rèng Dâjâ, ka rèng Lao' ongghâ kabbhi. Arè bâkkèlan dâri Mawi, panyaman ngèjhung, yâ. Yan lèkèng Dâjâ. Saè pèkkèr, Kang Mawi molaè bilâ? Kèng ayarè mangkèn ampon katekka. Ta' sombong mangkèn embel. Kemma tan-tarètan Mawi dâri Pasèsèr, dâri Konciyan, ongghâ kabbhi dâri ajhi polè lèng-alèng. Jon! Eppa ajhi polè. Bâmara lè ta' pè-seppè. Iyâ, cellok kabbhi, Dè'. Ghâbây koco' angka' kèrèng. La ollè karanjhâng nèng. Makorang kerrè. Ta' langkong saporana. Nèka ampon essa nèka Pak Mawi. Sakalowarga nèka. Ta' langkong saporana sè bânnya' ghi. Mandhâr tèra kabbhi nèka. Mandhâr mèlo cellep kabbhi. Kaso'on. Yu Mawi adâ'-adâ'na ghi, Lè'. La èman, Lè', èman bulâna. Tolong cella' maso. Engko' rè dhi' tarètan dhi' Jatisari. Kèng ngajhâr dhibi' ta' kellar, dâ' iyâ. Kèng karo ghun nyompèng, karo nè'-sakonè' iyâ. Kellar, maso. Pangaran ta' capèng engko', maso, dhi. Beddhus kèng sarkajâ, pangaran ta' nyompèng engko', maso. Kèng todus ajâ-kajâ. Kaso'on. Mon binè'na kalowar dhi' budi. Jhâ' atoro' ma' mawi oca'na orèng rèng-karèng. Jhâ' atoro' oca'na orèng. Kor sè dhuwâ' ghi' padâ karep lè'. Aèng lèma', kèng ma' aèng lèma'. Jhuko' ta' sè lèma' sambi lengngan. Jhuko' tasè' Lè' Mawi, ma' sabilângan. Maèn kana', Lè', rèng ma' maèn kana'. Sakè' atè, Lè', kabhirângan. Sakè' atè Lè' Mawi, ma' kabhirângan, Lè'. Bânnè kakè sombong. Bhâdhân kaulâ mondhut bhântowan dhâri Tarètan Dul. Sakamma nèka tarètan-tarètan Mawi torè ongghâ. Saongghâ dhibi' Tarètan Dul nèka bâk songkan, can. Kaulâ mondhut bhântowan. Modi buwâna nèka, buwâna tipa nèka, torè pon ongghâ. Ta' parlo polè Mawi nèka. Kèng mon sabudhiyân pola, korang duwâ', can. Oh. Dhâddhi tarètan Mawi nèka ta' osa manggil tong-sèttong, pon. Sakamma kasokan, torè pon ongghâ. Kaulâ mondhut bhântowan dhâri Tarètan Dul. Mator kaso'on. Mani mana, Lè', sè tadâ' padâ. Aèng tasè' kèng majâjâlâi. Ta' kèra padâ jhuko'na Lè' Mawi. Ta' kèra, Lè', padâ jhuko'na. Ta' langkong saporana, ghi. Mawi rè korang 10 taon pajhât ngen-angen. Pajhât ocan Mawi rèya sokol bi' ana' lakè', arèya nangghâ jhârân kakè, can, Lè'. Dhâddhi, parlo rè saarè samalem rè panyamannaghi. Jhâ' sampè' panyèngghâllaghi kèng mandhâr ta' ojhâna. Lè, iyâ. Mara, tan-tarètan Mawi rèya. Korang 10 taon pajhât ngen-angen, mara pakompakaghi. Lè, tekkan kakè, Wi. Sang-pasang ka Mawi rèya, prèi todus. Makè embuddhi juwâl mon Mawi todus ka orèng. Iyâ. Prèi todus ka orèng, Lè'. Sè langkong. Ta' sombong, tarètan. Yâ, ka tarètan Mawi, bâ'-tabâ' prèi kalèr, tarètan Mawi, tipa, madi, ongghâ kabbhi, salamet. Ongghâ la kabbhi la tarètanna, kaso'on. Cellok kabbhi, dâ'. Sè korèng nèmbel kok. Wong lèbât. Dâ' laon lèbât, dâ' jâ nambu. Orèng lakè' kèng majâ' bâlâi. Orèng lakè' jâ' bâlâi Lè' Mawi. Ta' kèra bâdâ tako'na, bâdâ tako'na rèng-karèng. Ponapa sèra, Lè', sè andi' tarnya? Lang-èlang, Lè', lebbâ' buwâna. Lang-èlang ma' Mawi, lebbâ' buwâna, Lè'. Yâ, dâ' iyâ, Lè', panyaman ngèjhung jârèya. Korang sabulân du bulân pajhât bâdâ tengnga kakè rèya. Iyâ, jhâ' nga'-ngèjhung rè Mawi, Lè', bâdâ sembhârâ. Yâ, dâ' Nawi. Bi' arè rè toghun saarè samalem rèya. Lèbâr-lobâr mangkèn la tadâ' apa. Iyâ, sè langkong. Ta' andi' binè, Kè. Udah nagi, ya. Iyâ, marèna. Jhâ' kabâktèn mon jiyâ. Ponapa sèra, Lè'? Sè andi' ana' Pak Mawi. Dhu pasèra sè andi' ana' celleng seddhi' manis robâna, Lè'. Èyèdingngaghi bi' Mawi kèna. La dâ' tadâ' kaulâ jembhâr ngarayu ana' dâ' iyâ. Iyâ. Ta' kèra ta' jembhâr kakè, Wi. Saarè samalem ètoghuna bi' arè rèya. Arè rè kèng kèra malarat, lho. Mon soghi akarjhâ lambâ' rè la. Sè langkong. Bulâ toro, Lè', maapa jhângnga Kang Ari. Bhâjâng sapolè alama' kaè. Bhâjâng sobbhu alama' kaè. Bânnè kakè sombong, tarètan. Makè ongghâ du kalè nèka. Mondhut bhântowan dâri Tarètan Dul polè. Kèng bâdâ sè ècèloka. Tarètan tona'è can Dul. Torè'è. Bâ'na mènangka ajhâling malolo, canèn. Pas ongghâ, sakalèyan bhâi, can Tarètan Dulèn. Mator kaso'on. Jhâ' ngala' sorowan tok kakè polè. Bulâ toro, Nèng. Masana bânga Pak Mawi. Bulâ toro, masana bânga. Tako' dhika andi'na orèng rèng seppo. La rèya parlo tang pajhâdhi' rè la. Ta' sombong tarètan dâpa' ka kèyu mata kalowar. Arè sè ngan-angan sabâri' du malem noro' yu, marè yu ka. Koro alè', kèng masa mangkana. Ètèku alè' la antengnga. Ètèku alè' mawi, ma' la antengnga rèng-karèng. Ètoro'a maka dhisana. Ètèku alè' paratèna. Ètèku alè' mawi paratèna. Ta' langkong saporana. Tan-tarètan mawi rè bânnya'. Dhi' majhâdhi' kamanakan marongghâ kabbhi rèya. Sè ngambung cemmong mara nembel kabbhi. Lè maso' ka syutingan rèya. Mon mawi bherri' sang-pasang mon ka mawi rèya. Bherri' kalèr, mèsè kamosa kabbhi rèya. Pasang. Bherri' todus ka orèng, lho. Sè kalako.